Dyma'r myfyrdod ar gyfer Hydref y trydydd. Bod i'n cariad ni yn Iesu Grist ymledu at bawb yn y byd gan ddechrau yn y myfyrdod yma. Amen. Ni ddarllen y gwbl adnodau o lythyr cyntaf Ioan, y trydydd bennod. Meddyliwch mor aruthrol fawr ydy'r cariad mae'r tad wedi ddangos ato ni. Dyn ni'n cael ein galw'n blant Duw, ac mae'n berffaith wir. A'r rheswm pam dydy'r byd ddim yn derbyn hynny, ydy bod nhw ddim wedi nabod y Meseia chwaith. Ac yna, o'r 5 bennod o'r ail lythyr at y Corinthiaid, rhai adnodau mellach. Os ydyn ni'n ymddangos fel fanatics, mae hynny am ein bod ni ar dân dros Dduw. Os ydyn ni'n siarad yn gall, mae hynny ar eich lles chi. Cariad y Meseia sy'n ein gyrru ni yn ein blaenau. A dyma'n argyhoeddiad ni. Mae un dyn wedi marw dros bawb, ac felly mae pawb wedi marw. Mae e wedi marw dros bawb, mwyn i'r rhai sy'n cael bywyd tragwyddol beidio byw i blesio nhw eu hunain o hyn allan. Mae nhw i fyw i blesio'r un fuodd farw drostyn nhw, a chael ei godi yn ôl yn fyw eto. Wel, dwi'n defnyddio dwy adnod o'r hen gyfeithiad fan hyn, un o lythyr cyntaf Ioan ac un o lyfr cyntaf Ioan ac un o'r ail lythyr at y Corinthiaid. Gwelwch pa fath gariad yr oes y tad arno, ac yna y mae cariad Crist yn ein cymell ni. Mae'r defnydd am eir o ambell air gennym ni wedi peri ystyr y gair fynd yn anelwig iawn. Yn y gogledd enghraifft, y defnydd o'r gair pechod. Be ddwedan nhw fel hyn, gwraig yn gweld glaw yn dod a dillad ar y lein, dyna bechod. Cwpan o'r set lestri oren syrthio thori, wel, dyna bechod, meddai eto. Clywed na fi plentyn drws nesa'n dda iawn. Bechod. Nawr, dyna'r un gair wedi cael ei ddefnyddio am ddigwyddiadau mor wahanol i'w gilydd. Nes perid un i ofyn, wel, beth yw ystyr y gair pechod? Ni'n ei ddefnyddio, i gamddefnyddio cymaint, fel na wyddom yn iawn i ystyr bellach. Cafodd y gair cariad yr un driniaeth gennym, yn y de a'r gogledd tro yma. Dyma un o eiriau mwyaf y ffydd Gristnogol yn sicr. Yr awr ond mae'n aros ffydd, gobaith, cariad, a'r mwyaf o'r hain yw cariad. Eithom i ddefnyddio a thaflu'r gair hwn o gwmpas mor ddifeddwl, fel bod angen ei ail-ddiffinio falle. Dyma'r gair a ddefnyddiwn i ddiffinio serch a theimlad pur mab a merch at ei gilydd, maen nhw mewn cariad. Y gair yma sy'n cyfleu teimladau annwyl, agos. Ond yna, ewch i siop ac ewch i'w wraig yna wylswch erioed mae honi'n eich cyfarch, yes, love. Can I help you, love? Cariad mam wedyn. Dyma ein gair am yr un sy'n fodlon aberthu a rhoi popeth i'w phlentyn. Yr hyn naidd i fynd heb ddim ei hunan yw ei cariad mam. Ond ar y llaw arall, defnyddir yr un gair yn union i olygu dim, nothing, nil, mewn gehemdennis. Yn lle dweud 15 nil, fe ddwedir 15 love. Ond nid yw'n defnydd o'r gair yn rhyfedd. Nid un gair oedd gan y groegwr, roedd ganddo 3 gair am gariad. Ond pan daeth Iesu Grist, gan bregethu a dangos cariad, nid oedd yr un o'i geiriau yn ddigon i ddangos ac egluro y cariad y soniau ef amdano, a bydd rhaid cael gair newydd. Bathwyd gair arall am gariad Crist, sef agape. Agape. Os nad ydych yn credu fod angen gair arall arno ni, dwi'n siŵr fod angen i ni egluro ac esbonio cariad Crist, i oes a dyddiau sydd yn camddefnyddio llawer ar y gair mawr hwn. Rhag ofn ein bod wedi colli golwg ar ystyr cariad Crist,
gawn ni atgoffa'n gilydd, pa fath gariad yw e? Yn y lle cyntaf, cariad sydd yn erlyd ydyw. Cariad sydd yn erlyd. Roedd y Calfiniaid, mae'n debyg, mewn cryn bembleth ynglyn ag emyn elfed. Hynny yw, diwinyddiaeth y cwpled o'i eiddo. Os Duw sydd ar fenaid i eisiau, mae eisiau fe enaid ar Dduw. Y llinell olaf yna oedd y tramgwydd, mae'n debyg. Her lligrwydd a dweud y lleia yn ei golwg hwy, oedd i elfed awgrymu fod ar Dduw eisiau dim. Ond fe greda i fod elfed eitha sgrythurol yn ei eiriau a'i syniad. Mae'r hyn a ddywed yn cael ei ddysgu ym mhenod 15 o Efengyl Luc yn eitha clir, yn arbennig felly yn nameg y ddafad golledig. Un ddafad aeth i grwydro, ond mae'r bugel yn myned ar ôl yr hon a gollwyd, hyd o'n ei chaffo efe hi. Cariad yw cariad Duw, sy'n ceisio, hyd o'n ei chaffo, cariad sy'n erlyd ydyw. Darllenwch emyn George Matheson wedi mynd gatre a chewch dystiolaeth un oedd yn gwybod am gael ei erlyd gan gariad Duw. O gariad, nam gollyngu i. O love that wilt not let me go. Cariad sy'n erlyd yw cariad Duw. A throi nôl at y Beibl eto. Cawn yr un tystiolaeth yn union yn Salm 139. Teimlai'r salmydd na allai edrych ar Dduw roedd wedi cyflawni rhyw ddrwg ac yn ei eogrwydd, a lle fe ddim edrych yn wyneb i dad nefol. Ond i fi o'n i'n teimlo fel yna droion gyda'n taded ei arol, methu edrych yn ei wyneb. Felly hwn. I ba le y ffoaf o ddwydd, os dringaf i'r nefoedd yno o'r wyt ti, os cywiriaf yng ngwely yn uffern weled i yno. Pe cymerwn a denydd y wawr, a phetrigwn yn eithafoedd y môr, yno hefyd ym tywysaid y law ac ym daliaid y ddeheulaw. Pe dywedwn diau y tywyllwch am cuddiau, yna byddai y nos yn oleini o'm hamgylch. Dyna i chi gariad sy'n erlyd. Ble allai fynd oddi wrth yr ysbryd? I ble allai ddianc oddi wrtho ti? Pe tawn ni'n mynd i fyny'r nefoedd rwy ti yno? Oedd ni heb a feddwl am mynd i'r nef, yno rwy ti? Wel, beth am uffern te? Pe tawn ni'n gorwedd lawr yn annwn. Dyna ti eto. Ie yn sefyll, heb ddweud gair o gondemniad, a chydwybod euog yn llosgi'n fflam ysol. Pe cymerwn a denydd y wawr am mynd dros y môr, yn ffoi o'n cynefin, fel un falle yn ffoi o'r gogledd i ferthyr dweder. Fel hwn yn mynd yn y bore bach, cyn i neb godi, a theithiau wlad bell fydd neb yn fy nabod yno. Ond, yno hefyd ym tywysaid y law ac am daliaid y ddeheulaw. Sim ots da fi am neb. Sim ots gen i am bobl capel mi lyna i wrth y dafan a'r clwb mi heriau nhw ac mi foddau fy eogrwydd oll. Mi driodd llawer un wneud hyn hefyd. Mi driodd mab y bwthyn flynyddoedd maith yn ôl yn awdl enwog cynnan. Troes ei gefn ar ei gartref a'i anwyliad ac ar gapel a Christ. Diau y tywyllwch am cuddia. Disgrifiau hunan yn y clwb drwy'r nos, wedi'r dawnsio, a'r gamblo, a'r ifed, a'r sŵn, nesaodd gyda thoriad gwawr tua'r ffenest. Fe gododd y llenni. Ac agorais y ffenestr i dderbyn y dydd, ac ar fy ngriddiau poeth chwythau'r awel rydd. Wrth edrych i lawr i gyfeiriad y stryd, mi welwn y wawrddydd yn deffro'r byd. Daeth troll gan roncian heibio ymhell i lawr ar ei ffordd i Covent Garden i'r farchnad fawr. Ac ynddi, yr oedd llwyth o flodau'r grig, o Dduw, y pangfeidd i'm calon a ddig. Ie, hiraeth am y cyfarwydd, hiraeth am ei gartre ar y mynydd. Mae Duw yn defnyddio pob math o bethau'n tynnu ni at ein cod yn diwe. Cariad sy'n erlyd yw cariad Duw. A dyma gariad Iesu Grist. Y cariad sy'n myned allan i chwilio a cheisio, hyd o'n ei chaffo. Cariad roes ei fywyd drosom. Cariad sy'n addo mi addeiaf atoch drachefn. I fyd a'i gwrthododd ac a'i croeshoelio. Cariad sy'n erlyd.
Yna yn yr ail le, cariad sy'n cofleidio yw. Yna weinidog yn adrodd am un broblem gafodd e. Unig ferch, canwyll llygad i'r rhieni, yn caru gyda bachgen anhebyg iawn iddi. Mae'n digwydd. Y hym di'r capel ar ysgol Sul, a fe yn gwawdio hynny wrth gwrs. Y hym byw bywyd glân, fynte meddwi a gamblo. Y hi o gartref Crisnogol cysurus, a fe o gartref gwael gyda moesau isel. Ceisiodd i'r rhieni ei darbwyllo, ond i ddim pwrpas. Nethon nhw ddangos i ei ffeileddau fe iddi, ond oedd ddim yn ei gweld. Oedd popeth a wna'r bachgen yn iawn ganddi hi. Mae yna ddywediad Saesneg, love is blind yn dros e. Mi geisiwyd help gan y gweinidog, a gathynte dros yr un stori. Ond eto, ni welai'r ferch wendide na ffeileddau'r bachgen o gwbl. Roedd hyn wrth gwrs yn achosi poen a gofid a phryder i'r rhieni. Yna gwelodd y ferch ohoni hunan, holl wendide a ffeileddau'r bachgen, a doedd hi ddim am ei weld dim mwy, ddim am glywed ei enw hyd yn oed. Fe ddarfu'r cariad. Roedd yn rhyddhad i'r rhieni a gallwn ddeall hynny. Pan welodd hi wendide a ffeileddau'r bachgen, fe beidiodd a'i garu. Ond nid fel na mae Duw. Nid cariad fel yna yw ei gariad e. Mae e'n gweld yn beie yn pechodau ni ac yn parhau i'n cofleidio. Felly y carodd Duw wrthrychau anhawddgara erioed a fi. Mae yna hanes am weinidog newydd yn ymweld â chartref arbennig. Rhybuddiwyd fod y wraig yn wael ys blynyddoedd maith ac yn gaeth i'r gwely. Ond pan ath i'r stafell wely, fi gafodd e fraw, gath e sioc. A fi iechyd cas oedd ar y wraig oedd yn difau chnawd, a lle bu wyneb oedd ond, wel, aflendid. Yn onest meddai dyna'r unig air yw aflendid brwnt. Dath bachgen ifanc mewn i'r ystafell, ac eistedd ar erchwyn y gwely. Roedd ei ddwylo amdani a'i chofleidio. Syfrdanwyd y gweinidog, a gwrth ymadael dyma fe'n canmol y gŵr ifanc a meddai mae'n rhaid i bod hi'n anodd i chofleidio hi. Na, meddai'r bachgen. Roedd yn hawdd. Mam oedd hi. Ar aflendid brwnt, hawdd oedd iddo gofleidio, gan mae ei fam oedd hi. Fel yna mae cariad Duw. Allai ddychmygu llir nef yn dweud am ein haflendid am pechodau ni ne. Sut y gallu di cofleidio nhw o Dduw yn hawdd fy mhlant ydynt. Cariad sy'n cofleidio anheilwng blant y llawr yw cariad Crist. Ac yn drydydd, cariad roddodd y cyfan yw cariad Crist. Cariad roddodd y cyfan. Yn oedfa'r cymyn cofiwn y caru hyd yr eithaf. Ar ddechrau penod 13 o Efengyl Ioan, a benod lle mae Iesu yn golchi traed y disgyblion, fe gawn i'r geiriau yma. Erbyn hyn roedd hi bron yn wyl y Pasg. Roedd Iesu'n gwybod fod yr amser wedi dod iddo adael y byd a mynd at y tad. Roedd wedi caru yr rhai oedd yn perthyn iddo, ac yn awr dangosodd iddyn nhw mor fawr oedd ei gariad. Cariad roddodd y cyfan ein mwyn ni. Y cariad hwn sy'n erlyd, sy'n cofio pechadur. Y cariad hwn roddodd y cyfan yw y cariad sy'n ein gorfodi ni i dystio amdano. Sy'n ein gorfodi ni i ddweud mae cariad Crist sy'n cadw'r byd. Cenir am y croesbren garw, lle cuddiwyd wyneb Duw, lle gorffennodd Iesu farw, lle dechreuais sy'n fyw. Dwed o hyd, pa mor ddrud, iddo ef, oedd cadw'r byd. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni orffen gyda gair o weddi eto. Gweddiwn. Dewn atat gan ddiolch i ti am ddangos maint y gariad ti ag atom yn yr Iesu. Mae dy air yn ein hannog i feddwl, i sylweddoli, ac i weld sut gariad yw dy gariad di.
Gwelwch pa fath gariad yr oes y tad arnom fel yn gelwyd yn feibion i ddiw. Anfonais dy unig anedig fab i fyw a marw er ein mwyn, ac i ddangos mor fawr yw dy gariad tuag atom ni. Cariad sy'n dangos concern a diddordeb yno ni yw dy gariad di. O ddiw ein tad cariad di ddiwedd yw. Yn sicr no ti o ddiw y gwelwyd y cariad mwyaf erioed. Wyt ti'n gwybod mwy amdanom na neb arall. Yn gwybod pob peth amdano ni. Yn gwybod sut rhai ydyn ni. Ac eto, wyt yn dal i'n caru. Wyt ti o arglwydd am i ni garu pawb. Yn cyfeillio na'n gilynion. Rai sy'n bell a rai sy'n agos. Wyt am i ni garu pobl fel y mae nhw. Gwna'n cariad fel dy gariad di i gynnwys yr holl fyd. Nid ydym yn dy garu di os nad ydym yn caru'n gilydd. Dyroedd ddynion ym mhob gwlad fod i sylweddoli o'r newydd fod cariad yn rhagori ar gasineb a daioni yn rhagori ar ddrygion ni. Gwrando arno yn ein gweddi a derbyn ni yn dy gariad a thrigaredd gan edrych heibio ein gwendidau amlwg yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.